cámara, así que va a haber parte 1 y parte 2. Ok. Bueno, aquí vamos a tener... Vamos a echarle más, un poquito nada más, ¿no? Ahí nomás. Ahí nomás, porque encima estos elastiquines son míos, ¿no? Ahí está. Vamos a ver cómo se siente. Escuchen. Encima se ve súper colorido. Eso también me gusta. Bueno, aquí está. Chicos, la verdad, el slime está riquísimo. Y ahora vemos cómo se siente. Miren, escuchen. ¡Ay, lo amo! Quiero que me sigan. Vamos al espejo. Voy a ver si puedo ponerle más cosas más bonitas. Cruzcan más. Que yo ya me tengo que ir a la escuela. No, no todos. Bueno, me encantó muchísimo. Está muy... ¡Ay! Está muy bueno. Está muy bueno. Y bueno, ahora vamos a intentar con este peine. Y a ver, mira. Quedó rarito. Bueno, chicos, eso fue todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. Vamos a hacer muchos videos más adelante. Pero me da vergüenza grabar enfrente de mi mamá y todos. Pero ahora no hay nadie. Así que los quiero mucho. Espero que les vaya bien. Mucho bien. Porque, bueno, espero que los saludos le haya servido de algo. Miren, aquí estoy yo. Hola. Está en el espejo. Espero que les haya gustado el video. ¡Mua! Y ¡chao!